po o ai e i ai i totonu o le Komiti. A o a latou tiute e fai? Ia, o lona uiga la, e le o i ai se mean, e le o legal le faaiuga lea na fai. Le faaiuga. Ia, ae manaia o la ua malamalama i le faamalamalamaga foi a le Afioga i le Sui Palemia. Ia la foi ua alu manaia sina Tulafono. Pe le tau fesootai i le mea lea na vevese ai le Faamasinoga. A, faatautoga foi lea na fai a le. Ia, tai fesootai, e feoloolo la le, e feoloolo la le Tulafono lea a le Sui Palemia. Ona e sina tamai mea, ia, ae ou te faalogo atu i le Tulafono la i o, mea la e vevesi ai, e fai lava si tutua, e fai lava si tutua si mea la. Ia, o le a tatou talia pea po o le a se tulaga o le latou suesuega. Ua ou faalogologo atu analeila ma faafofoga foi le tatou atunuu sa aumai le faatusatusaga ma sii mai le mau a Siauo i le mea o le fai o le lafoga. Ia, ae pei o lea foi sa fai la oe mataupu silisili i ai analeila e faamanino ai. Oi, ia, o le mea lava lea o le faapea mai, aua o le, o le, o le, o le mau lava lea na sii mai faapea mai, ia o la e fai mai ia Iesu e, na, na, e totogi tou lafoga. A, ia ou fai atu lava lea i si ou uso, leai, e leai se upu a Iesu e totogi pe aua le totogia. Na pau lava le upu a Iesu, ia, o le ave o mea a Kaisara ia Kaisara, ae ave mea a le Atua i le Atua. O le lelei foi le polokiki a Iesu latou ia i le faiga o le tala. A, ia, ae le pei a tau fai mai e faapea ua fai mai Iesu, ia o e totogi tou lafoga. Ia, e le o au se faifeau. Malo, malo faafetai aua e pei o le mea lena e ese le taua foi o le faasoa a lau Afioga i le Minisita. Ia e pei o nai fasaga o le tauaofiaga o lea faatoa mavae atu nei. Atonu o lea lava ta te i ai i luga o le agaga o le polokalame. I le Tala Faaopoopo o le Tupe e pei ona pasia e lo tatou Palemene ma faagaoioi ai galuega a le Malo, e pei e le i i ai se faaopoopoga i lau paketi. Ia, ae pei o le tasi lea Matagaluega e ese le tele o le moomia, leaga o le Matagaluega o Galuega. Ia e manatua galuega e faatino i tupe vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Ae pei o lea e le i i ai se faaopoopoga po o le a se tofa i lau Afioga i le Minisita na ala ai ona leai se faaopoopoga. Ia, e saolele lava. O le, pei o le tala lena sa aumai nei e le, o le Ofisa o Tupe, e pei o le taimi muamua lenei ua le, ua leai ai se faaopoopoga o le Tala o le Tupe agai i le, i le matou Matagaluega, le matou Pulega, ia aemaise lava la le Pulega a le LTA, felauaiga lele, o lea e nafa nei ma galuega tetele a le tatou Malo. Malie. Ia, i le taimi lava lea ua manatua o le matou seleni lea na aumai i le paketi lea na pasi i le tausaga tea nei, ia o lea la sa posiposi lelei ai ia le faatinoga o galuega. Ia, o le mea foi lea ia posi lelei, posi faale-Tulafono. A, ia e, e, o i ina e sefe mai ai tupe a le Malo. Ae a posi loa foi le mea foi lele ua e alu faasoloatoa, ia, ona tupu ai loa lea o le mea lea ua le lava se faasoa i le faatinoga o galuega i isi galuega taua. Ia, o le matou lava faasoa lea e tulituli atu se i toe maua se matou tupe i le Tala Autu o le Tupe nei ia Iuni i le faaiuga. Ia, ona fetaui foi lea ma le tele o nisi o galuega o lo o tatalo mai ai ia itumalo, ia, e ui mai i a latou sui usufono. Ia, a o le tele lava o isi talosaga, ia, ua sau sao lava ia po o alii ma faipule, ia o isi ua agai taitoatasi mai. Ae i ai lava le agaga ia te au e amanaia lava le agai ifo i sui o itumalo. Ou te iloa la o le tulaga sao lava lena, mea sili foi o lea ua ta talanoa i le vaega lea. Ia e avatu lava le fautuaga ma le talosaga i le mamalu o le tatou atunuu. I lau foi tilotilo i ai i le taimi lenei, e le faapea e tusiesea ia itumalo foi sa lagolagoina ia le le lagolago nei le Itu Agai. Ia, malie. E le o i ai se manatu faapena ia te au. Pau lava le mea, a faapea o finagalo le itumalo latou ia o le a se mea e fia faaleleia, faamolemole, ia, ia ui ane i le i afioga i faipule. Ia amanaia foi ia ia te au foi ia, ou te ava tele ma ou amanaia ia ia Ma o le tofi o le itumalo. Ia, sui mamalu o le o o le Palemene. Ia, na ma faasoa ai laia i le tulaga foi lea, ia na vaai foi laia po o le a se faamuamua e tatau ona i ai, ia ma faasolosolo ai lava laia o vaega faapena. E le pei o le mea lea na ota i ai, ta te fiu e avatu lava le tatou polokalame ma le faafogafoga, ta te fiu ta te ee i tai i le Palemene. E matua leai lava se mea e fai. Ia na. Ia, manu o lea ua i ai le vala lea lau tofa Olo po o lau Afioga i le Minisita. O le a sau matau i ai i le Itu Agai? Ia, aua ou te iloa e 15 tausaga, 10 tausaga, 15 tausaga, o e saofai i le nofoa le la. Le uiga o lau faamatalaga e, e le gagavale se isi i le, le tofa la ua faaeva mai le la itu. A la oe sa oe matau i au foi metotia na, na tulei toatasi mai ai lou sa i le la itu. Ia, e la lava e matau atu foi lea i le latou taumafaiga, ia e la ua feoloolo, e le i lelei tele i lau matau. E i ai ia tulaga foi ia, o le a ou le taua foi i ai ia tulaga e tatau ona ui mai ai, ae te i ua oo atu i le isi fono ae ui sao mai ai loa. Ia, ae o le tulaga lava ia, e manaia ia o le latou Itu Agai ma le agaia maiga o le Malo. Ia na foi ua silasila foi i le faiga lea ua fai ai, ia e tuusaoloto lava ia le Itu Agai foi ia e a foi e sausaunoa mai. Ia, faatoa tou talia. Ioe, tasi lena fautuaga sa ou fautua malosi ai lava ia le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le ma le Kapeneta, ona sa ou manatu ia te au. Ae ui mai ai. Ioe. E le taitai ona manino se aumaiga o se mataupu a se sui usufono i le mea lea o le mea e fia faasao, a, mea e fia faasao. A o le manaia lava o le mea, tuusaunoa lava le ia le sui usufono mamalu ia e aumai manino le mataupu. E fesoasoani foi i le faigamalo, a, i le tulaga foi lea a faapea ua aumai, o la e silasila atu le Malo e talafeagai, e faapena lea ona galulue faatasi. A, ia, ae amuia latou. Ia. A, na pau lava le mea lea ou te tau vaai atu i ai, e latou te le o maua lelei le faiga o le mea. Aemaise le saofaiga la ua see atu i o, lea sa i le Malo. Ia, ia, ou te alofa la aua e le i Itu Agai le toatele. Ia, e alu lava i le tele o taimi o tau vaai atu pei ua saunoa mai faamalo mai. Faa-Minisita mai. Ioe. Ia, e i ai lava la tulaga e te kami e te tago e vagevage atu le Minisita. Ia ou vaai atu, e leai ma se isi o latou e silafia la. A o nai au metokia metokia na e gagā ai ia te au. O le mea foi la lena a ou tilotilo atu foi lele i nai ou uso a sui usufono o le Itu Agai i le latou foi, ou te iloa lelei atu lava le latou mea la e a sau. Ia, ae e ave lava lau faamalo foi i a latou tapenaga. Na pau lava le mea ia sosolo lelei mai i luga o mataupu. Ae kami loa, ia matou tutu atu foi lele i luga, ia toe tosotoso mai totonu. Malo faafetai. E taua tele lau faasoa, aemaise o le faafofoga mai o le tatou atunuu, ia aua e pei ona malie foi, ua leva ona e tautua ma e galue faaagai, ia a lea ua e tulai mai o oe o le Minisita o le Kapeneta. O le Tala o le Tupe, ia o lea ua talia e lau Matagaluega, ae pei o lea sa i ai atugaluga o nisi o sui usufono o le Palemene, ne i meaane paulia lo tatou vaa, aemaise lava lau Matagaluega, faapea foi le tulaga o le EPC ma le suavai. Ne i meaane le a'u le faasoa ona o le 20% lea ua faatino. O le a sau silasila, aua e pei e ese lava tala a e o lo o i tua, ese tala a i latou o lo o saofai ma silasila i ai i le mea moni lava o lo o tupu. Ia, manatua foi Tapuala ma le faafogafoga a le atunuu, a o tapena le sa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le faiga palota, na oooo uma i tulaga sa i ai foi ia le mamalu foi o le atunuu e agavaa tonu la i le faiga o mea faapea, i le tulaga o le faatulagaga. pe talafeagai ona faapau ia ia tau o eletise ma vai. O o e foi sa auai i na fonotaga ma le faasoa i le tulaga lena, ia e le ni e le ni tamaiti tagata. O o e foi sa galulue i totonu o le Malo, latou te silafia, o lena la lea sa faataoto mai ma matou omai ma lo matou loto tetele e faatino leaga lea ua uma ona latou aumaia le le fautuaga i le latou na silasila i le latou agavaa ma ma tulaga uma. Ia, o lea la ua oo mai nei ua faatino, ia e sao, e moni e sa i ai lava tulaga foi lea faapea ia sagiga foi se tasi o faipule, ia, talosia ae ne i te i ua paulia lo outou sa i le i le tulaga lea ua faapau ai le 20%. Ae tasi lena vaega foi sa ou fiafia ai lava i le Matagaluega i le Pulega lea a le EPC, sa ou toe fesili lava i ai po o le a se latou silasila. Ia pei foi lava ona outou faafofoga atu i le i lau faamatalaga sa fai i totonu o le Palemene. Ia o le tali a le CEO lea e i ai nei, le Afioga foi ia Faumui, ia, ua leva ona tatau ona fai. O la foi na te silafia tonu le tulaga e agai i ai ia le Pulega ina ia faatino le vaega lea e fesoasoani i le atunuu, a ia aua ne i, aua foi la ne i aafia ia tupe maua a le Malo. Ia ma le agaga foi lea e ono, a faapea e faapau i lalo, o le a ono siitia manaoga o le atunuu i le faaaogaina o le eletise. Ia, lea la sa ou taua ai le tulaga lena. O tausaga e tele ua mavae, e i ai lava tulaga foi ia o mea o new connections po o aiga foi ia ua mafai ona faapipii le latou eletise i totonu la o le masina. I faamaumauga la e i ai, a toatele lava i totonu o le masina po o le 14, 10 agai i le 14. Mea sa i ai. Mea sa i ai. Ae ina ua faapau le eletise i le 20% lea, ia la ua matou, na matou amata mai ia Tesema i le 89 i le masina. O le toatele ia o... Lifi i luga le numera e. Masalo o le mea lea, o au la ua ou ofo foi lea i le toatele o nai aiga sa le gafatia ia le tulaga lea. E oo foi lava i nisi o vaega foi o le auaunaga a le malosi faaeletise, ia o la foi ua i ai le faamama avega ina ia mafai lava e nai aiga ia lima vaivai ia ona mafai ona maua le eletise. O le isi foi lava mea lena sa ou ave ai foi sau tautalaga malosi i le afioga foi a le Alii Pule ma le Pulega, ia aua ne i galo, o atinae ia a le Malo pei o le eletise, o le suavai, o mea na, o le service le latou galuega e tatau ona fai e le mo le auaunaga i le atunuu. Mulimuli lava le tupe, ae ave muamua le auaunaga ia aua ne i pe mai le moli a le isi aiga e le mafai a o la e ola isi. Ia faamuamua lava le tulaga faapena. Ia, o lea la ua matou ou vaai foi la au i le aumaiga o faamaumauga, sole, e anoano le mea o le o nai tagata e le i gafatia ia vaega ia. Lea la sa avatu ai le tai $2 miliona lea, pau lava lena o le faaopoopoga foi lea i lalo o le polokalame foi o le Community Service Obligation, CSO, lea la e fesoasoani ai i nai aiga lima vaivai. Ae o le tele ia, o le tele ia o le tulaga lena o le le gafatia. Ae i lau lava matau, o tai pei foi la o le 89 lea, lea o le a fai lau tala faataitai. O tausaga tea nei a 14 ia new connections po o aiga faatoa latou maua le eletise, 14 foi na o mita e maua mai ai tupe maua a le Malo. A le Malo. Lea la ua 89 ia tagata ia Tesema lea na tea atu nei, ia o le 89 foi na o mita e maua ai sina seleni a le Malo. A le Malo, ia e fesoasoani la i le tele o galuega e fia faatino i le pulega lava ia o le EPC. O lea la e i ai le manatu foi lea, ia o le a tele lava ia aiga foi o le agai mai, a o lea foi la ua galulue ia le pulega i le faaopoopoga o afi foi ia, afi solar o faaaoga ai ia le malosi o le la, ia ma tulaga i le vai, ia, e tapenapena ai ona o lea increase mai lava le manaoga Ma le toatele o le atunuu. Ia, e le gata la o le latou lava manaoga, o isi la ua mafai ona faaea malulu o latou maota ma laoa. Ia, a o isi, ia la faatoa amata mai, ia lea la ua matou tilotilo i le agai i luma o manaoga o le atunuu i le eletise. Ia, matou te nofo tapena foi la, ia i ai a matou, ia lava le matou afi e serve ai la ia le tulaga lea. Malo, faafetai. Faafetai ua manino i le faafofoga mai o le tatou atunuu, ma e pei o le tasi foi lena popolega e le gata o sui usufono, ae ou te iloa foi e toatele foi le atunuu sa latou mafaufau i ai ne i mea ane, ae faafetai o lea ua aumai le tofa i lau Afioga i le Minisita. Ia, e le i moemoenoa le tofa, o lea sa i ai i latou e e ai lo latou silafia e fautuaina le Malo ma. A o le tulaga i le smart meter, o le a se tala lata mai lau Afioga i le Minisita, o fea lea ua toalia ai le vaa o le. Aua ou te manatua lava le polokalame foi sa tatou i ai a o e i le Itu Agai, sa e aumaia lava le mataupu lenei. Ia lea lava ua oo mai lava i lau Afioga, o lea ua toe tuu tonu lava oe i ai. Ia, o le polokalame lena. Ia, o le polokalame manatua foi la lea ua mavaevae lava ia matafaioi a Minisita latou. Ia, mo. Ia, e le faapea foi la ta te alu ta fai i le Minisita, le aua le Minisita la lea o Communication, o fesootaiga a le Afioga foi ia Toelupe ma le latou foi pulega i o i le Regulator po o le Pule Faatonu. Aua o i ina lea na aumai ai le faatonuga ia te au ma lau pulega o le o le eletise, ia tuu nei lava le tou smart meter lena, ae se i taumafai ia faaali muamua mai i le atunuu ia le aofaiga o iunite e maua mai i le lata tupe lea. Ia, na ou tilotilo atu lava, matuai sao lelei lava. Sao lelei lava le faasea mai a le Minisita o Fesootaiga ia ma le Pule Faatonu. Ia, la la ua fai atu i ai le galuega i lau foi malosi faaeletise le Pulega o le EPC, faamolemole, o e sue mai le mea lea e manaomia e le Minisita ma lana, ia aemaise foi o le tulaga foi o faasea a le mamalu o le atunuu. Pei foi ona tatou faasea ai tatou i lena taimi. Ia, o le mea la lea e a foi e to'a ai nei, o lo o fai lava si tuai o le software lea e polokalame atu ai e le Ofisa le EPC le mea lea o le alu atu foi lea top up atu i le EPC. O le polokalame la lena o lea e to'a ai nei, ona o le software lea e faaaoga i le polokalame lea, o le kamupani Amerika. Ia, o la lava ua avatu i ai lau faamatalaga, o lea ua 2 masina talu ona tuu mai e le Minisita o Fesootaiga ma le Regulator ia oo mai ua avatu se tatou tali. Ona ou toe valaauina lea o le matou fonotaga, e oo mai i le taimi lenei faapea e avatu se 2 masina. A o la e faapea mai le kamupani a Amerika, tuu atu se 2 masina. Ia ona ou fesili lava lea i ai, afai o lea e computerize le mea lea, polokalame mai luga o le computer, afai na o le pau lava le mea o le faaoso mai luga o le o le o le o le aofaiga o unit, e le agalima pe 2 minute e tago e tuu mai ai sau le atoa alu i luga o le mita. A, ia, e i ai lava nai vaega o lea e tau agai atu ai ia lau tuli ai lau pusi. A, ua gafo Toe fafagu mai le liga. Ua toe mai le pusi le se i alu lava se i vaai i le mea lea. A, ou te iloa foi o lo o i ai foi se vaega seleni o totogi ai le kamupani lea. A, ae i lau lava matau atu ia au ia, ma le tele o faafitauli o lea e tulai mai i smart meter, ia e tauau lava, a le lelei la le mea lea, ia tatou toe foi sao lava i le cash power. Toe foi lava le mea lea na e manatu ai i le amataga. Ioe, o le mea lena lea, ae i ai lava tele lava nai faafitauli o le system lea, o lea e tau tau fofo atu i le taimi lenei ma fai se auala foi lea ia aua ne i toe tulai mai ia ni tulaga o ni faasea i le mamalu o le atunuu. Ae pei lava ona ou faasino po o faaali foi lea i totonu sa pei na sa'i mai ai foi ia le sui usufono o Falelatai ma. Ia, Ou fai atu laia, leai o la e sao. Manatua foi o le transparency lea e tatou te tilotilo i ai. E tusa lelei lava, a faapea foi ua sa'i le mamalu o le atunuu, e sao. Pei lava o lou alu foi lea i le supermarket e ave ai lau $20, e aumai lau lisiti na alu lau $20 o lau sui ma lau faatau na sau. E faapena la le uiga o le mea lea. A le mafai lava, ua uma ona avatu lau faamatalaga i le Pulega, a le mafai ona fai, taofi loa ae toe foi i cash power. Toe foi i Savaii. Toe foi. O le taua lau Afioga i le Minisita, o lea foi e faafofoga le tatou atunuu, o le va lea o Matagaluega. O le uiga o le faamatalaga o le amanaia e lau Afioga o le finagalo foi o le Minisita o Fesootaiga. E oo foi loa foi i le mea o lo o tupu i le vaalele. Lea foi e amanaia mai e le tofa i le atunuu le la outou foi pitolaau. O ai manatuaga le mea foi lea na tupu i le falepuipui foi lele, oso lava le isi Minisita fai ae leai se pemita. Uiga o le faamatalaga, lea la outou tulai mai, e leai lava la se isi e fuluka i i. E maka e le isi Minisita galuega ina ia mautinoa e manuia le tatou atunuu. Ia, pei o tulaga lena sa matou matau mai le faigamalo se ua mavae, lea ua mavae atu, i le tulaga lava lea e leai se galulue faatasi. Ia, a le galulue faatasi, ua galulue faatasi foi lea e fai se mea e le o fetaui, i le tulaga foi, ia, ua fai le va foi lele faa-Minisita. A o le tulaga lea ua i ai nei, po o le a le lua mafuta ma le ma le Minisita, a iloa lava e sese le mea la e fai, e fai mai sao lava taofi. A pei foi la o le o le manaia ia o le faiga o le tulaga lea ua i ai. Aua e sao foi, e le faapea e te sao i mea uma. Ia, mo. Ia lea la ua outou faafofoga mai, o lea na ou sau e taumafai le tulaga o le smart meter i i, a o lea ua taofi mai au e le Minisita o Fesootaiga. Ia, mo le mea o le o le galulue faatasi, o le faasaosaoga o se mea ia manuia le atunuu. Ia, e faapena foi la le maua vaa ma ma vaalele ma si ou uso o Leatinuu. Ia, na foi a sa tou matau mai lava, ia, le maua foi a ma te o faatasi lava. Ae na ma oo loa i totonu o le Kapeneta i le faiga o le vaalele, ia e leai la ma te matuai le iloa e le isi le isi. Ia ma ou ta fai atu, ia, taofi lau vaa e le o, e le o fetaui ma lau Tulafono, mea ia. Ia, malie foi lea o Leatinuu, a, i le tulaga lena. Ia, o pei o, o, o aga na i le taimi nei ona o le matou mulimulitai pea i le, i le mea lea e taitai ai matou e le Afioga i le Tamaitai Palemia, e tatou te o lava i luga o le Tulafono. Po o le a la le lua masaniga ma le isi Minisita, afai ua tulaga ua, ua aafia, po ua oia lana Tulafono a o oia ia te au, e faapea mai ia, ia, e le o fetaui ma lau Tulafono le mea lea. Ia, ou fai atu, ia ua lelei, lea atu. Ia, ae maua lava le mea la lena manaia matou te faafesoaai lava. O le, o le manaia lena o le faatinoga o le matou galuega i le taimi lenei. Malo, malo, faafetai. Ia, ua levaleva foi aso o lo o fesilisili ai le atunuu na lau manuia o le a toe tatala Fagalii. Ia pe la ua maua tonu mai lau Afioga o le o lo o i ai tonu le Matagaluega lea. Ia po o le a se silasila a lau Afioga po ua tailalata mai. Ia ae faafefea la itu i Tiavea lea sa toso le tafilima po o le a se fuafuaga a lau Afioga? Ia, e faigata ona ou tali atu ona o lea e le i e le i oo atu ia se talosaga foi a le Kapeneta. Aua o nei lava mea uma ma fuafuaga a Pulega taitasi, ia e faaui mai ia te au ona ou agai lea i le Kapeneta e aumai ai se latou faatagaga. Malie. Ae o mafaufauga na o lo o i ai nei i le taimi nei i le Pulega o Malae Vaalele. E faapena foi la Pulega o Vaalele. Ia. Lea i i le afioga foi ia Leatinuu. Matou tilotilo foi lea i le, o le mea pei o le mea lea sa i ai, o le tele lava polofiti foi a le Samoa Airways na i ai, a o mai i vaalele laiti ia o Tutuila ma o i Savaii. Ia, moi lava. Pei la o le tulaga lena o lea e tau avatu ai se ni mafaufauga foi lea e toe amata ai, ia ma talia po o po o le a se taimi e maua mai ai se vaa a le atinuu ma a ia ma lana ia vaega. Ia, ae o se mafaufauga ia te au ia ua talafeagai. Ae pei lava ona ou fai atu, o lea i ou mafaufauga lena ma le Pulega, ia ae lea e le i oo atu i le fale paepae e aumai se latou finagalo, aemaise foi se tofa foi a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le paia o le Kapeneta. Ia ae o mafaufauga na. Manaia. O lea foi ua... Mo Fagalii la lea? Ia, mo Fagalii, ina ia fesootai lava, ia lelei lava ia femalagaaiga vavave foi, ia aemaise lava mea tau pisinisi agai i Savaii. Manaia. Ma Tutuila. Ia, ma Tutuila. Ia, pei o le tulaga lena. A o Tiavea? O Tiavea la e lockdown. La e level 1 lava ia, oi la, level 3, po o le level 4 na i ai. Isolate ai ai Ioe. Malo faafetai. Lau Afioga o lea ua e tali i nisi o mataupu e pei ona i ai le vaalele ma fia fesiligia ai sou finagalo. Ia, o lea ou te manatua sa pisaina foi le uafu i o i si o tatou faaitu. Ah, aua e moni lava foi o lea e te faipule i le faaitu a o lou gafa ma le la itu. O i ai se fuafuaga a le Malo i lea uafu, aua e fai si loloto o le ava lea i le uafu lea i Asau. Ia aemaise o le tauatinaeina o lena itumalo. Ia aua pei o le mea lena ua ala ai ona tumu i inei i Apia. Ia ona o le leai o ni galuega i lena itu ma le oo atu ni... Ae ou te iloa ana oo ki ai, ia e weekend ai i aso uma ma femalaga. O le a se silasila a lau Afioga i le Minisita? Ia, o lenei, o lena atinae ia na ota sau ai i totonu o le 2006. Ia, o ka'u lava lena atinae o le a fai ma faalelei le uafu i Asau. Ia, malie lava. Ia, ma le isi foi mea, a faapea o le a faalelei le uafu i Asau Tapuala, e le na faapea na o le tou pitonuu e lelei. A faalelei le uafu i Asau, ia, o le faaleleiga lena mo Savaii atoa. E mo'i lava e matou te mamao atu ma le uafu. Ia. Ia, ae o i ai lava fuafuaga foi o le a manuia uma tatou. Ia, o le tulaga lena, ia, tasi foi lena mataupu ua leva ona faataatia mai e le Kapeneta foi ma le Faigamalo talu ai. Malie. Ia, ou te oo mai lava la i totonu o le Ofisa, ia, o lo o tau vaai lava pe faapefea ona fai. Ae mo le taimi nei, ia, o lea foi ua ou tapena atu e avatu ia se ia tulaga i le Kapeneta e latou te faataga mai ai au, ou te alu e aumai le mea e fai ai. Ae o le tulaga lea e viia lava le Alii ua tau lalata mai ia le tulaga. Manuia. Ou te talitonu lava e a le o le faaiuga o lenei tausaga ua amata o le tausaga fou. Ae tatou te tapuai mai pea. Ia o lea ua i ai ia tulaga faapena. Pau lava le mea lea e faatali ai, o le uia lea, uia auala faaletulafono i mea ia, ia ona amata loa lea o le tatou galuega. Ae pei lava ona ou fai atu, o nei lava e tau atu matou mafaufauga, ia ae tau lava ona oo i ala o mea e aumai se faatagaga a le Kapeneta ma le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta. Malo faafetai. Tele le faasoa aemaise o lenei ua fola manino ia Samoa fuafuaga a lau lava Matagaluega, ia aemaise lava e le o se Matagaluega laitiiti lea ua tulai ai ma tofia i ai lau Afioga. Matau i nofoaiga talu ai ma le faasolo maiga o auganofo i le nofoa lea vaeatu lau Afioga i le Minisita. Ia e pei e umiumi lava se taimi ia ona lagai loa foi lea ma faagasolo a latou galuega. Ia pe o le lalata atu i le taimi o faiga palota, ia ae amata foi ona aliae mai ua tatala galuega ma faatulaga galuega. Ae pei o le matau lea i ai e le i atoa se 9 masina pe a, po o se 8 masina. A o lea ua molimauina e le atunuu, ia ua tele vaega o lea ua, ia lea foi e paotia le galuega i luma atu nei. O le uiga la o lau faafesili lau Afioga i le Minisita, o le a le game plan lea e te e te faatamoea ai le Matagaluega? Ia aua o lea ta te faalogologo atu, ia e pei e foliga mai o isi itumalo e le i talosaga mai i ni mea moomia, a o lea ua sopo i ai ma oo i ai lau faasoa. O le game plan, game plan a Jesus lea e alu ai au. Ia, faafetai. Ia, pei o le agaga lava lena ina ua ou taunuu mai i le Ofisa, ia sa ou fesiligia lava ia le Afioga foi i le Tamaitai Pule o le LTA, ia ma nisi foi o o CEOs foi tai pei o le suavai ma tulaga faapena, pei o i ina sa tele ai le galuega. Po o i ai ni tupe o i ai i le taimi lava lena e le i faia le Tala o le Tupe. Po o i ai ni tupe o i ai se i faatino ai ia galuega. Ua leva ona ou nofo mai i le Itu Agai ma ou tilotilo mai i lau plan o le a fai. Ia e pei la o le mea lava ia sa matau foi e le atunuu na tupu mai foi ia te au ia le faigamalo talu ai, pei sa tau alu foi lea e le i i ai tonu i i le faigamalo, ia Tuai ana e sau e tuai pe leai foi lava se mea. A lea e tupu ia te au le mea lena. Na ou sau lava lea ma ou mafaufau e le o se faiga e Temokalasi. Ioe, ma le mea foi ia laugatasia uma le atunuu. E le o laugatasia uma le atunuu, e le o e le o tutusa le alofa, pei foi lele e tau faapito le faiga o le mea. Ia na ou sau loa au faapea, o lou taimi la lenei o ou tago e foia le faafitauli lea leaga na tupu ia te au. Ia au ia ma ou itumalo e lua ia na ou agai mai ai i totonu o le Palemene, a o lou tago ia e fai se faataitaiga lelei mo le lumanai. Ia, lea la sa outou faafofoga atu i i, toeitiiti lava uma uma le Itu Agai o faafetai mai ua amata auala ma mea faapena. Ia, o le agaga lava ia ou te alu lava ou te vaai foi lea po o fea tonu le mea e ave i ai le faamuamua. Ia, pei lava o lau tala muamua foi lea, ia o isi lea ua talanoa mai ua faatolu ona fai auala, a toe faaleleia. O isi toe faaleleia le auala ua leva ona uma ona faaleleia. A ou tilotilo atu nei i lau ua ou savali ou te tilotilo, o le tele o nai nuu e le i faia lava ni auala. Talofa lava foi lele i ai. Ia ona ou mafaufau lava lea i lou foi nuu, e le i faia lava se mea. Ia, ae o le agaga lava lena e pei ua ta sosolo lava i le tulaga foi lea. Ma le isi mea na, ina ua ou oo matou te feiloai ma lou itumalo i le aso fiafia lea na tea nei, ia ou te faafetai lava au i le tofa a lou itumalo. Malamalama. Na aumai. O le na aumai lava le latou tofa, ia, matou te fiafia lava i le mea lena ua agai i ai lau, ia lau galuega lau Afioga i le Minisita, ma o le loto foi lena o le tatou itumalo, agai lava e fai muamua lava ia galuega foi a le atunuu, muli age. Ia, e sau lea e fai se mea mo tatou. Ia, ou fiafia faapea, oi leai la, o lea e tapuaia lava ia lau galuega foi e si ou itumalo. O lea foi e sosolo sao lava le mea lea i lou agaga ma le mea la e tofa i ai latou. Ia, pei la o le tulaga lena, o isi, o isi lava mea ia i i, o isi itumalo ma isi alaalafaga, e le i faia lava ni auala galue. Pei la o ituaiga mea na e ave i ai le faamuamua a le Pulega i le taimi nei. Malie. Ia, ma le isi lava mea o le tele totonu i le talafatai o le taulaga, ia pei ua tele tele i tua. Ia. E tele la i tua, manaia la ona faapea e tele le galuega sa fai i tua, ae o alu sao i le mea o la e mananao i ai le atunuu. Ae o le mea lea e i ai, ia, tulou lava ia lou gutu ma le afe, o le tele o auala ia i tua, toeitiiti 4 kilomita a na o le pa povi lava i le pito i uta e alu le auala e tuli. Ia, o le a ou le talanoa i lena mea. A o lea e nonofo ia tagata ia i totonu o le mamalu o le atunuu i le talafatai o le taulaga. Manatua foi, e le o lelei auala. E le o lelei, e le i faia ma se mea. Ia, manatua foi la, o le mamalu nei o le atunuu e nonofo i i, ia, mai Savaii ma tua, o lo o nonofo i i e faaaoga o latou fanau. Ia, ua leva foi lava ona ota iloa le tulaga lea. Ua leva foi ona ota nofo aoga ta ita ia i inei i Apia, ta te malamalama i tulaga ia. E i ai foi la ia nai isi foi tagata i i Moamoa, ia ou te iloa tasi lena vaega o lea foi e faafofoga mai ia lena foi vaega. Ia ta te alofa i ai i le tulaga o le faaletonu o latou auala. Ia la foi la ua agai i ai ia le fuafuaga nei i si vaega na i Moamoa mauga. Pau lava le mea ua ou faanoanoa ai, O avatu ua oke mai le patele. O tau tau kolosi ai lava ma lau peni i ina o atu ua oke mai i le tuai na fai. Ia ae le i ae le lava onosai mai o lea e tau faasolosolo ma posiposi ia nai seleni ia totoe. Ae tau uma ai lava ma lou fia fai auala i Moamoa i le oke mai le patele lea. Ia ae soia ia. A o lona lave la e sese la e kaka la oke aua o lea faatoa e tulai mai. Ia, na ou avatu lava o laulau mai faapea, ia uma atu le isi Minisita na lau mai lava Minisita. Ia lea foi e oo mai i le Minisita lenei, ia e le iloa foi faapea. Sao ai le tala a le toeaina, ua oso lava lou alofa i le patele. Ia, ae pau lava lea. A ua tau galo ai le galuega. O le mea, ia, leai, o ka tala foi tatou e ai. Ia, ae e toatele lava le mamalu o le atunuu o lo o fia maua se fesoasoani foi i lena vaimea o totonu o le talafatai i Apia. Malo faafetai. E i ai, ou te iloa lava e lau Afioga i le Minisita e, e le o, le o le atunuu uma foi e auai lo latou lagona i lea galuega lelei. Ia, lea foi sa ou faalogologo atu i se tasi o tou aofiaga, sa i ai lava nisi sa faapea mai ua soona tasua ma, ma soona fai ua sopo atu galuega i le, ae le i i ai se finagalo o le nuu po o le a. A o lea sa i ai lau saunoaga e, Afai lava latou te le mananao, o lona uiga faatoa toe foi atu ai i le isi paeaiga. A, e ni mea faapena sa ona tupu. Ia, o lo o i ai lava ia tulaga faapena. A, o lea lava e pei ona ou fai atu, le, ua fai sau faamatalaga i totonu o le Palemene, e le, ou te le faatali po o ai le sui usufono e lauga mai a mea e fia fai le auala lea. Lea ua amata ona faasolosolo lau asiasiga i totonu o Upolu nei, Tumua nei, aua ua uma mai Savaii. O la foi ua molimauina ia galuega la ua amata foi i Savaii, ia faapena foi la i inei. O le mea lava lea e tuu lava i le sui usufono e talanoa i lona itumalo ia ma nuu foi ia o lona itumalo i le tulaga lava lea o le fai atu o e tele ese foi le talosaga mai ae faatau ae fai atu le galuega ae taofi. E i ai la le isi nuu foi ua tatalo tatalo tatalo, avatu loa e amata le galuega, o le galuega ua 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 amata atu ae taofi mai leaga fai mai, ia malie lau Afioga i le Minisita ona o le o matou fai ma matou paauki, vaeatu lava le faafogafoga foi a le atunuu. Ia, o ou faapea, o lea la e manao e totogi lana paauki, totogi lona fai. A o le auala mo ia? O le auala mo ia ma latou uma. Ia, ou alu atu loa ou fai atu loa i le, i le, i le avemasini la e tu ai i tafatafa o le avemasini ma tutu ai ma fai le taofiga lea. Fai atu, faigofie lava le tatou faaiuga. Avemasini, vili le tou kamupani e omai e toso le masini ua uma le galuega. Ia, ia ae vaai i le vavave le toe fai mai, a, faamolemole e fai pea le galuega. Fai atu, se e ese foi, e ese foi le malie o aga foi a le tatou atunuu. E fai. E ai se ae ai u. Ioe. Ia, a o le isi, o le isi nuu lena e, o, o, oka, ua ou oo i ai i le auala, a, ae oka, oka se mamalu o le atunuu o, o afifio ai. Tasi lava le tagata na taofia. Ia, a o le e i luma, i luma lava i le amataga o le auala. Ou fai atu, ia ua lelei, o le a matou toe o. Ia, na leai loa le isi auala. Ioe. Ia, e pei o le mea lava lena o faafitauli na, a o le naunauga ia o au nei ma le Malo ma, ma, ma le Pulega foi, o le faaleleia uma o tulaga faapena i le, i totonu lava o le tatou i inei i Tumua ma Savaii. Ia, ae talitali maia o lea lava e faasolo atu le, ia le galuega ma polokalame a le tatou Malo. Malo faafetai. Ia ona o le ta taimi faatulagaina lau tofa Olo po o lau Afioga i le Minisita, ia e manatu lava e tele lava foi nisi o tuatuanoa o lau Afioga, ia e tainane o nisi o faamoemoega, ia a o lea ua maua lenei laolao e ta te feiloai foi ma tatou talatalanoa, ia a o faafofoga mai si o tatou atunuu. Manatu o nisi o mataupu, ia o lea lava ua malamalama le tele o vaega, aemaise lava i si au Matagaluega. Ia, e momoli ai foi le agaga faafetai ma le faamalo, ia, aua e molimau atu foi lenei itu i le si o matou nuu foi, a, i si o tou nuu, a o la e faatoa oo atu i ai se vai i le la itu le, a, ia, ae faafetai o lea ua sua le vai i gauta e si o tatou nuu, ia, e momoli ai le agaga faafetai ma le faamalo. Ae, ia, pe i ai se isi vaega ae taualuga maia le ta faatalanoaga i lenei afiafi a o faafofoga Samoa. E pau lava le mea na ua e taua mai ta nuu i o i Vaisala te u faapea ia lea ua muamua fai ia le suavai a le latou nuu. Leai, ia sa mulimulitaia lava ia ia tulaga uma pei ona i ai le polokalame na faataoto mai e le e le Afioga foi i le Ofisa Sili. Ia ma e ou te le faia lava se isi tala, pau lava le mea ia ua maua foi le avanoa ou te faafetai ai i le i Ofisa Sili o Pulega o lo o i lau vaavaaiga, ia ma le mamalu lava o le aufaigaluega i lo latou fiafia mai i le faatinoina foi o le matou auaunaga mo le atunuu. Ia, ae mo le taimi nei, masalo leaga o lea faatoa, ia masalo foi o le a ta va i vasa foi po o se isi 12 masina. Ia, ae faafetai lava i lau Afioga i le i mo le ma le Pulega o le tatou TV, ia, mo le ta polokalame foi ua toe oo mai i luga o le TV. Ia, ae mo le taimi nei, ia, faafetai atu foi i lau tapuaiga Samoa, ia, o lea lava e e tau aloalo le tatou vaa e moi lava ua masau, ia e le o masau tele ona e i ai lava nai nai itu o lo o tutaia ai. Ia, ae i ai lava le talitonuga, ia, o le a o le a outou tatalo o le a manuia ai ia taumafaiga foi a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le tatou Faigamalo, ia aua se Samoa fou i le lumanai ia ma fuafuaga o lo o faataoto nei. Ae faafetai mo le avanoa. E i ai foi le avea foi lenei taimi a faapea foi o maua mai e le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ia le ta polokalame, ia tatalo atu pea mo lau sii gasegase, lau siiga gasegase, ia ma ua umisia lava lava oe i i pe a e manaia lava pe a ta felafolafoai. A, leaga pau lava la lea o le, o le, o le, na o le Taitai lava o le Itu Agai ou te vaai lea ou te maua lelei atu. Ae maua foi au e lau tama. Ia, a ua talosia foi i le alofa i le Alii ia toe faafoisia le malosi. Ia tatou toe feiloai foi laia i se taimi o i luma. Malo. Ia, ae mo le taimi nei, faafetai Samoa i lau tapuaiga. Ia, o le a foi se se upu ua le tautamalii i lau faafofoga, ia, faafo'i mai ia Olo nei. Ia, ia manuia faasausauga o le afiafi. Faafetai. Le Afioga i le Minisita o Galuega, ia, ma Atinae Tetele o le tatou Malo, o le Tofa Olo, ia, po o le Afioga Fonti Levao, ia, Olo Fiti Afoa Vaai, e pei ona lauiloa ai totonu o si o tatou atunuu, ia, aemaise o le polokalama lenei a le Soalepule o tau tomanatu i tausaga ua alu, ia, e pei lava o laua ma le Tofa i le atunuu, ia, aemaise foi le Susuga i le Laaulialemalietoa sa faavaega lenei polokalame ma faaauau pea i luga o le tatou televise. Faafetai atu i lau Afioga mo lou avanoa, lea ua e faafofoga Samoa i nisi o fuafuaga ma faamoemoega, ia, aua le manuia o si o tatou atunuu. Tatou toe feiloai i lena foi Aso Faraile, ia, po o ai foi lea o le a see mai aua le faauuina o le tatou polokalama, ia, e manuteleina lau faasausauga i le afiafi Samoa. Tofa soifua. Lau.